Ikaw mag-open ha. Ikaw mag-open. Meron pa. May isa pa. O, dali. Ano yung last? Ito mo, yung ilaw. Yung color. Gumagano. Ano ba yan? Tingnan mo, may kulay. Ano ba yan? May kulay. Gift place. Swerte daw kasi pag pinabukas sa party. Rebisco chocolate, Rebisco vanilla. Rebisco, ang sarap ng feeling mo. May kulay. May kulay. Kulay. Ay. Ito na yung ano.